Madam, misie, bonswar. Nou koumans avek bann tit. Bann lotorite pe fer tou pou ki fet Ganesh Chaturthi, Shri Venkateshwara Puja ek Shravan Mas pas dan bann meyer kondision koumansman septam, me bizin respekte protokol saniter akoz COVID-19. Se seki Premie Minis finn dir zordi apre reynion Komite Nasional Task Force lor sa trwa levennman relizie la. Fer enn aplikasion online pou akt de nesans apre download dokiman la pou biento posib. Leta sivil pe travay lor sa proze la, alor ki nou pe selebre katriem lazourne afrikin leta sivil ek statistik zordi. Bidze Foster Care Program vinn ogmante, alokasion pou sak zanfan vinn 8000 roupi, ek deor 63 mor dan bann latanta teroris dan Mali ek Burkina Faso. Mersi ou pe swiv nou zournal. Tou pe fer pou ki fet Ganesh Chaturthi, Shri Venkateshwara Puja ek Shravan Mas deroul dan bann meyer kondision. Toutfwa, an rezon pandemi COVID-19, pou bizin respekte bann kondision saniter alalet. Se seki Premie Minis finn dir zordi tanto. Pravind Jugnauth finn prezid Komite Nasional Task Force pou sa trwa selebrasion relizie la dan Lunch Room Lasanble Nasional dan Port-Louis. Pravind Jugnauth finn lans enn apel a bann asosiasion ek federasion sosio-kiltirel pou asire ki bann mezir saniter respekte kouma bizin. Fet Ganesh Chaturthi pou selebre le 11 septam prosin. Bann lapriyer pou Shri Venkateshwara Puja pou koumanse le 8 septam, alor ki karem pou Shravan Mas finn deza koumanse. Aster la, nou ekout Premie Minis. Malerezman, nou pa pou kapav selebre dan mem sitiasion ki nou ti abitie selebre oparavan, parski akoz lapandemi. Donk, zordi, mo'nn met boukou lanfaz lor sirtou bann prekosion saniter ki bizin pran, e avek bann diferan organizasion sosio-kiltirel e relizie, nou finn sirtou gete ki manier pou fer pou kapav tenir kont de bann protokol ki noumem, kom enn gouvernman, nou met sir plas, e limit le nonb de bann dimoun ki pou deplase a sak moman pou al dan bann diferan lie de kilt, bann diferan landrwa, pou zot fer lapriyer. Parski li tre inportan ki, an tenan kont de COVID-19, ki fode pa ena bann risk de kontaminasion. E kouma nou kone, pli dimoun groupe, pli dimoun vinn koste ansam, lerla bann risk la ogmante, e si zame ena enn kikenn inn kontamine. Alor, mo bien kontan ki tou sa bann lorganizasion la konsian de lasitiasion, sirtou ki nou pe ena bann ka toulezour, me zot osi, zot ena enn gran travay pou fer, pou kapav sansibiliz dimoun, pou ki tou seki organize, bann selebrasion, fer, donk, dan bann meyer kondision. E ankor enn fwa, mo redir, sirtou an tenan kont de bann prekosion saniter ki bizin. Lasante ek sekirite dan travay dan sa period de COVID, dan sa period de pandemi COVID-19 la, Mauritius Standards Bureau pe prezant enn nouvo norm internasional ISO. Pou bizin adopte sa norm la ek li bizin disponib antan ki enn norm nasional ziska koumansman septam. Li reyni bann meyer pratik internasional an matier zestion lasante ek sekirite bann anplwaye ek anplwayer dan kad kriz saniter. David Rajkumar, Shehzad Juman. COVID-19 finn fondamantalman sanz lafason ki dimoun viv ek travay. Fas a sa nouvel normalite la, bann organizasion bizin adapte, vwar mem adopte bann lezot pratik de travay. Ki bann mezir ki bizin pran oka ou enn dimoun li atin de la COVID-19? Ki bann evaliasion e ki bann risk? Otan de kestion ki nouvel norm ISO PAS 45005 pou vinn reponn. Li enn guidelines pou bann antrepriz e bann travayer dan bann antrepriz pou ki zot ena enn safe working environment. ISO PAS 45005, version 2020, inn devlope par bann exper de 165 pei di mond. E le Mauritius Standards Bureau, nou fini deza anklanse tou bann prosedir de normalizasion pou adopte sa a Moris. Piblikasion final pou fer disi lafin de out ou o debi de septam 2021. Tou bann sekter zot konserne par sa nouvel norm la. O nivo de bann anplwayer, zot pou rann posib enn meyer planifikasion dan plas travay. Tipti, gran antrepriz, pou tou organizasion, si par exanp zot finn travay pandan COVID-19, right, par exanp bann supermarse, zot travay, ou sa bann antrepriz ki aster zot pou travay, ou sa bann lantrepriz ki'nn arete, aster zot pe rekoumans travay, return to work. Le bi se protez bann anplwaye. Ena boukou lexanp konkre. To kapav etablir, par exanp, enn protokol pou to lantrepriz. Enn lantrepriz kapav panse, travay lor sa bann kriter ki ISO la pe dir. Par exanp, ena contact tracing, ena suspected cases, ekrir nwar sir blan ki zafer bizin fer. Sa nouvel norm la pou permet lintegrasion bann nouvel pratik e pou ed a zer bann risk dekoulan de la COVID-19 an se ki konsern lasante, lasekirite e le bien-être au travail. Depi mwa de mars, anviron 25 000 dimoun finn gagn kontravansion sou Quarantine Act. Dapre bann ofisie Minister Lasante, li inportan swiv lalwa kouma bizin, li la pou garanti bienet tou dimoun. Lapolis pe travay pou fer respekte bann lalwa ki an viger pou konbat koronaviris. Dasa Palasormi, Adrien Valère. Depi koumansman konfinnman, pa mwins ki 25 000 dimoun finn verbalize sou Quarantine Act. Ladan plis ki 11 000 dimoun pou non port di mask ek 13 000 pou breach of Quarantine Act, setadir pou bann dimoun ki pa'nn finn respekte konfinnman dan zonn rouz ou dan bann zonn karantenn. Nou bann klian, nou gid zot kouma bizin. Zame nou gagn bann problem saniter ek bann klian. Mo ti lor bis stop, enn misie pa ti ena. Ler mo dir li, "Kot ou mask?" Li dir mwa, "Dan mo pos." Lalwa la dir bizin mete, li pe dir sekirite. Seki pena mask, nou pa pe servi zot, zot pa pe rantre mem. Wi. E kouma nou mete lor la, anou protez nou, sinon pa pou servi ou. Pa koste koste, parfwa kouma lontan ti pe travay, mo pe travay, dimoun la pe koste ar mwa, sa ti enn lot. Me depi nou gagn sa korona la, pe gard distans. Mo pa les li rantre, mo dir, "Be, ou pena mask?" Lerla li tir so mask dan pos, si pa li dan so sak, lerla li mete, li rantre. Dapre Dokter Dina Singh, Minister Lasante, dapre levolision viris dan lemond, li inportan adapte kad legal. Tou bann pei pe sanz zot Quarantine Act, zot pe sanz zot protokol. Nou pran enn exanp, nou get sa COVID-19 la, li sanze, ena enn variasion. Alor, mem avek so variasion, me si nou fini fer vaksin, li protez nou. An plis, nou pran nou bann prekosion kouma face mask. Nou pe fer sa dan enn fason pou protez lapopilasion. De so kote, Dokter Swaraj Ramaswamy explik nou ki depi mars, regleman finn amande enn sinkantenn de fwa pou protez lapopilasion. Legal framework, se lankadreman, se lasante, sekirite de lapopilasion. Kan nou pe fer li, se enn zafer ki nou pe met zot pou zot prop lasante e sekirite. Lalwa li la, kouma dir, le main act li la, le Quarantine Act 2020, avek bann sanzman ki'nn arive, se bann regulation, se bann reglemantasion sibsidier ki la pou siport sa main act la. Pou rapel, bann dimoun ki pa port zot mask korekteman risk enn amann 2000 roupi. Zordi, Minister Lasante finn raport 91 nouvo ka COVID-19, zot tou asintomatik, 10 nouvo admision dan lopital ENT. Ziska ler, plis ki 582 600 dimoun finn konpletman vaksine. De lot kote, enn kanpagn vaksinasion kont lagrip pou bann planter ek elver finn koumanse zordi dan Dibrey ek Nouvel Frans. Li pou kontigne dan bann diferan rezion pei ziska le 18 out prosin. Se enn linisiativ Minister Lagro-Indistri an kolaborasion avek Minister Sekirite Sosial. Kavin Tapissar. Bann planter, zot pli vilnerab a lagrip, zot leve boner gramatin e zot al dan bann karo pou labour later e kiltiv bann fri e legim, souvan sou bann tanperatir glasial dan sa peryod liver la. Bann elver e bann fermie, zot osi a risk. Antretien bann ferm, se enn tas difisil ki demann boukou riger kotidiennman. Lexersis vaksinasion kont lagrip, li labienveni, sirtou kan li deroul dan zot rezion. Isi a Dubreuil, vilaz ki kont boukou planter dite ek legim, se dan sant kominoter ki sa lexersis la ti deroule. Mo'nn amenn mo kart planter, sirtou kouma enn planter legim, planter kann e planter dite. La mo'nn vini, mo'nn fer mo vaksin. Mo trouv mwa, mo trouv bien bon, parski kot nou ti bizin deranze, nou al Curepipe, swa nou ti bizin ayer, me la nou pe fer li dan nou landrwa. Li nepli neseser atann enn mwa, protokol pou vaksinasion kont lagrip finn revi. Dezorme, enn dimoun ki finn resevwar enn ou de doz vaksin kont COVID-19 kapav resevwar enn vaksin lagrip apre 15 zour. Bien kontan nou fer sa vaksin la, parski mo pansioner, mo bizin retabli lekor pou pa gagn okenn malad. Vaksin COVID, mo'nn fini fer, gagn 2 mwa la, depi Zilye mo'nn fini fer deziem doz. Small Planters Welfare Fund, ki regroup kelke 10 000 planter atraver lil, pe salie sa linisiativ Minister Lagro-Indistri an kolaborasion avek Minister Sekirite Sosial. Set ane si, prenan an konsiderasion letan ki pe fer, ek osi dife ki nou kone ki nou bann planter, nou bann elver, zot travay plito an plin er, andeor, donk zot pli expoze. Donk le gouvernman inn desid pou osi etann le vaksin antigrip a la kominote de planter e de zelver. Bann prepoze Minister Sekirite Sosial, zot pou prezan a Bois Chéri e a Triolet merkredi 11 out. Zedi 12 out, lexersis vaksinasion la pou ena lie dan Camp de Masses, Pavé ek La Marie. Vandredi 13 out, dan Bon Accueil, Bel Air ek Belle Mare. Apre wikenn, lexersis la pou repran le lindi 16 out a Saint-Pierre, Grand Sable, Grand Port, Rivière du Rempart ek Goodlands. Mardi 17 out, dan Kartie Militer, Bambous Médine, Sourinam, Mahebourg ek Pamplemousses. Sa lexersis vaksinasion kont lagrip la pou termine merkredi 18 out a 14 er a Rose Belle, Rose Hill, Piton, Terre Rouge ek Vallée des Prêtres. Enn kominike MBC. Asterla, MBC finn pran konesans a sertin fos nouvel ki pena fondman ki pe sirkile aktielman lor bann rezo sosial ek sistematikman dan enn sertin seksion lapres. Ek MBC pran not karakter agresif, malveyan ek malintasione sa bann nouvel la dan enn sousi pou nwir a repitasion korporasion ek so staf. MBC tenir a demantir sa bann alegasion la, ki li kalifie kouma erone, totalman fos e ki ena pou sel obzektif denigre limaz MBC. MBC tenir a inform piblik ki li pe pran aktielman tou bann dispozision neseser ek adekwat opre bann linstitision aproprie pou fer enn lanket aprofondi ek fer lalimier lor la. Biento pou kapav fer enn aplikasion online pou gagn akt de nesans ek download dokiman la trankil depi ou lakaz. Biro Leta Sivil pe travay lor sa proze la ki pou finalize biento. Se seki Registrar Leta Sivil finn anonse zordi, alor ki nou pe selebre katriem Lazourne Afrikin Leta Sivil e Statistik. Christelle Lebras. Ti baba Ayushi finn ne ena de semenn. So bann paran finn swazir sa mardi 10 out la pou deklar zot zanfan. Konbien mwa li ena? 18 zour. Pou deklar li, pou Leta kone ki enn sitwayin morisien. Zordi, enn souvenir anvi dan mo misie ek mo zanfan. Isi, dan biro Leta Sivil ki dan red-sose batiman Emmanuel Anquetil, ena anviron 300 dimoun par zour ki vinn fer bann demars pou obtenir enn nouvel kart idantite, kouma sa madam ki finn gagn 60 an la. Pa finn akt de nesans, enn kart idantite. Mo'nn gagn 60 an, Ziliet mo'nn gagne. Me sa, mo'nn vinn fer demars kart idantite. Dan departman rezistri, ena enn seksion ki okip bann reket de bann Morisien ki deor konsernan bann dokiman ki sa bann la bizin. On a des applications de mariage entre deux étrangers et on reçoit aussi des objections à des mariages et des requêtes pour des annotations sur les documents d'état civil par rapport aux mariages, divorces et décès qui ont eu lieu à l'étranger. Alors, soit ils délèguent une tierce personne pour récupérer ces documents-là au comptoir du registry, ou sinon, ils nous demandent de leur poster le document. Selon Registrar Leta Sivil, Moris kapav fier kar 100% so popilasion li deklare. Biro Leta Sivil pe vinn avek enn servis anlign pou gagn bann extre nesans ek bann sertifika maryaz anlign. Le registrar de l'état civil a la responsabilité de l'administration, de la gestion des bureaux de l'état civil. Alors, nous avons 33 bureaux à travers l'île. Alors, nous faisons principalement l'enregistrement des naissances, la célébration des mariages civils, l'enregistrement des décès, même quand il y a des changements de nom, adoption, donc on fait des annotations sur l'extrait de naissance des citoyens. Nous avons un système en ligne, informatisé, et bientôt va venir l'application online, hein. C'est-à-dire, vous allez pouvoir faire votre application de votre extrait de naissance, de votre certificat de mariage civil en ligne. En restant chez vous, vous allez le download, l'imprimer, sans besoin de vous déplacer. Alors, cela s'inscrit dans un cadre de la modernisation. Pou rapel, mardi 10 out, nou selebre la katriem zourne afrikenn lanrezistreman bann fe leta sivil ek bann statistik leta sivil. Ena plizier kanpagn linformasion lor linportans sa servis la ki pe fer dan sa kontex la. Bidze pou Foster Care Program, setadir program plasman bann zanfan a problem dan bann fami dakey, finn monte. Minister pe oule enn lankadreman pli efikas sa program la. Kouma finn anonse dan bidze 2021-2022, alokasion pou sak zanfan pas de 5280 a 8000 roupi. Usha Mossai. A se zour, nou ena 85 enfants de bas âge aux adolescents ki finn plase dan 72 fami dakey. Sa bann zanfan a problem la, zot bizin loze dan enn milie familial. Se enn exersis ki deroule sou le Foster Care Program depi 2002. Se enn program kot kan nou pe tir enn zanfan, olie nou gard li dan shelter, nou plas li kot enn foster home, pou ki li kapav gagn sa afeksion familial la, pou ki kouma dir li viv dan enn kad kot enn fami ki pe kapav okip zanfan la e pou so bon epanouisman. Avek enn restriktirasion ankour, le Foster Care Program, li pe ankouraz bann fami pou inskrir zot kouma fami dakey. Bann personn ki interese pou akey zanfan, zot fer aplikasion. Le minister, biensir, li pou etidie sak ka. Li pou gete si zot pe anlign avek bann regleman ki mete dan lalwa. De la, li pou rezistre zot kom enn foster parent. La, nou get enn kout, nou idantifie bann zanfan ki nou kapav plase laba. Avek enn os de lalokasion finansier, la promilgasion de la Children's Act tre biento, li pou vinn ofer enn meyer ankadreman a bann zanfan, ena osi parmi lazestion de shelter. Le gouvernman inn ogmant sa alokasion pou bann paran dakey, bann fami dakey ki nou apel bann foster parents. Linn pas de 5280 roupi, linn ariv ziska 8000 roupi par anfan. Alor, enn ti koudpous a sa bann paran dakey ki okip nou bann zanfan. The regulation de 2019, ki nou apel Place of Safety Regulation. Alor, ena enn seri de kriter ki tou bann plas ki anvi ena enn sertifika pou opere kom enn place of safety, zot bizin meet sa bann criteria la, zot bizin up to the standard. Se swit a sa nou fer bann inspeksion, se ke la ki nou pou kapav met zanfan dan sa plas la. E sa, li pe et ranforsi dan le Children's Act ki nou pe promilge tre, tre prosennman, nou pe travay tre dir lor la. De lezot proze ki ti vote o Parlman le 15 desam 2020, notaman le Children's Court Bill e le Child Sex Offenders Bill, li pou promilge biento. Kours ipik, reglemantasion neseser, se tem Focus ki ou pou kapav swiv demin, merkredi 11 out, apartir 8h30 tanto, pou koz lor bann sanzman, sirtou ki ena aporte a Gambling Regulatory Authority Act ek osi lor kreasion Horse Racing Division. Jemila Mourad Peerbux. Avek Finance Bill ki finn pase dan Parlman, bann sanzman inn intervenir dan Gambling Regulatory Authority Act. Sanzman pli inportan, se kreasion enn Horse Racing Division. Avek sa, Moris pe anbwat lepa a Langleter, Singapour ek Lafrik di Sid. Li pou indepandan ek sa instans la pou asire ki piblik ena konfians dan lintegrite lindistri lekours. Li pou asire ki ena bann bon standar ki mintenir. Sa bann amannman la pe osi ouver lavwa a bann nouvo perspektiv. Mo panse li ti tre, tre, tre inportan. Sirtou nou pou gagn bann dimoun bien konpetan ki pou dan Horse Racing Division la. Mo panse li pou enn tre bonn sanz pou tout lindistri, hein. Nou swete ki tou pas bien e nou tou sort gagnan dan seki pou ariv sa nouvo devlopman dan Horse Racing Division la. À la base, je pense qu'il n'y a pas de problème du Horse Racing Authority. Les nouvelles lois et tout ça qui rentre en place, oui, c'est très joli. Il faut trouver une solution pour pouvoir dialoguer. Kours ipik, reglemantasion neseser, se tem nou magazinn Focus sa merkredi 11 out la, a swiv lor MBC 1 ek MBC Sat apartir 8h30 aswar. Ou bann kestion lor 59 44 69 00. Deor 51 sivil finn mor dan lenor Mali pandan bann latak ki sipozeman inpite a bann jihadis kont trwa lokalite vwazin ek pros frontier avek Nizer, dapre enn bilan provizwar bann lotorite. Enn dokiman prefektir lokal indike ki 51 dimoun finn mor dan bann latak similtane kont trwa vilaz dan rezion Gao. Mem zour, dan Burkina Faso, 12 solda finn trouv lamor dan enn anbiskad. Nouvel Letan aster la, sitiasion zeneral, bann niaz asosie avek enn lalign d'instabilite ki pe evolie dan les pei pe inflians touzour letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz aswar avek bann lapli pasaze. Sa bann lapli la kapav lokalman d'intansite modere, pou ena bann post brouyar dan sertin rezion lor bann oter. Apre bann lapli, demin gramatin, pou ena botan pandan lazourne, soley pou leve demin 6h35. Nou zournal fini isi, mersi, pas enn bonn sware.